Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республиканы врачлары коронавирус ауруудан адамлагъа кеслерин сакълар ючюн маскала киерге керекли болгъанын билдиредиле. «Къобан» колхозда къачхы сабан ишле тохтаусуз барадыла. Бютеу битимлени джыйып бошап, энди нартюх оруугъа киргендиле комбайнёрла. Бюгюнлюкде почтаны къуллукъчулары адамлагъа таплыкъла болурча кёп тюрлю ишлени баджарадыла. Аны аланы ишлерини юсюнден выпускубузда айтабыз. Быйыл коронавирус деген ауруу чыкъгъанлы себепли, андан кёп адам ауруп, дунияларын ауушдуруп барадыла. Артыкъ да бек ол къарт адамлагъа къатылады дегенликге, кесибиз да кёребиз, не къарт, не джаш деп айырмайды. Аны себепли бюгюнлюкде бизни республикада хар бир адам да маскала кийип, кеслерин сакъларгъа тыйыншлыдыла. Аны юсюнден толуракъ хапар Халкёчланы Зумратны сюжетинде айтылады. Бизни республиканы башчысыны бегими бла бюгюнден ары хар адам да маска кийип джюрюрге кереклиди. Алай этмегенлени санэпиднадзорну къуллукъчулары тутуп, тазир салыргъа эркинликлери барды. Транспортда джюрютгенле, газелледе, автобуслада, таксиледе, дагъыда ала кибик башха джумушну этгенле маскаланы киерге тыйыншлыдыла. Врачла айтхандан, маска бла эшикде неда адамла кёп болгъан джерледе айланнган адамла къуру кеслерин сакъламай, башхаланы да сакълайдыла. Мен масканы кийсем, солуялмайма, маска бла айлансам, исси болама, тылпыуум тыйылады дегенле да кёпдюле. Быллай сылтаула уа бир къауум адамла кеслерини джашауларын къысхартыргъа боллукъдула. Бу ауруу бир адамгъа тийип, бирине тиймей къаллыкъ тюлдю. Кесигизни сакълагъыз, сиз алай этсегиз, башхалагъа да джукъмай къаллыкъды, дейдиле врачла. Бюгюнлюкде къолларын джуугъан талай тюрлю антисептик суула чыкъгъандыла. Школлада сабийледен башлап, хар бир предприятиелада, организациялада ишлеген адамла къолларын ала бла ариуларгъа тыйыншлыдыла. Андан сора да хар бир адам иммунитетлерин кётюрюрча, таза хауада айланыргъа, кёгетле ашаргъа, юслеринде кирсизликни сакъларгъа кереклидиле деп билдиредиле. Багъалы миллетим, бек тилеригим сизден. Биринчи бу ауруу башланнганында биз уллу кёллюк этип, ийнанмайын, кёп адам инджилди, кёп адам ауруду, ёлгенле да болдула. Мени тилеригим сизден, энтда уллу кёллю болмагъыз. Ма бусагъатда орамда кёбюрек джыйыла башлагъанбыз. Ол джыйылгъан сагъатда, къайдам, джётел этген адам бар, ауругъан адам бар, сакъ болугъуз. Маскаланы кийигиз. Къайдам, ауругъан адамны къатына азыракъ барыргъа кюрешигиз. Кесигизни сакълагъыз. Аллах саулукъ берсин сизге барыгъызгъа да. Багъалы, хурметли къараучула, ма бу къыйын ауруу энди халкъыбызгъа келмесин, саулай джуртубуздан, саулай дуниядан да кетсин. Биз а кесибизге сакъ болайыкъ, къатыбызда тургъан адамгъа да саулугъун сакълайыкъ. Халкёчлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, джангылыкъла. Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Къарачай-Черкесияда бу кюнле джылыдыла. Орта тергеу бла 22-25 градус джылылыкъ, кече да 10-12 градус болады. Тау районлада кюн чыкъгъан джанындан сууукъ аяз урлукъду. 20-24, кече да 6-7 градус джылылыкъ сакъланады. Черкесск шахарда кюн булутлу болса да, джауарыкъ тюлдю. Кюндюз 27-28 градусха дери иссилик боллукъду. Кече да 17 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Бу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. «Къобан» колхозну механизаторларыны къачхы кёзюуде ишлери кёп болады. Ала джазгъыда джерге салгъан урлукъларындан уллу битим джыйгъандыла. Бусагъатда нартюхню джыйыуну ишин бардырадыла. Чотчаланы Ахмат ары барып, хапар алып келгенди. Республикабызда Къобан колхозну аты эртделеден бери да иги бла айтылып келеди. Ала джерчилик бла, малчылыкъ бла да кюреше эдиле. Бюгюнлюкде къуру джерчилик бла ишни бардырсала да, быйыл къачхы ишлени заманында тындырып бошап барадыла. Баш инженерлери Биджилян Ильяс бла баш агроном Гагуланы Мудалиф техниканы джарашдырып, комбайна бла сабан тюзге чыкъгъандыла. Бюгюннге дери 100 гектар нартюхню чалып, силосха салгъандыла. Энди 300 гектар нартюхню чалып, джыйып барадыла. Орта тергеу бла хар бир гектардан 50 центнер чыгъады, дейди Мудалиф. Бюгюнлюкге урожайыбызны джыйгъаннга санаргъа боллукъбуз. Биринчи джай къылчыкълы мюрзеуню оруп алдыкъ, аны ызындан ма чюгюндюрюбюз джетген эди да, чюгюндюрню да ётген ыйыкъда джыйып бошагъанбыз. Барса эки кюнде да чёплеу сабанларыбызны уборкасын этдик. Энди биз излегенча иги урожай да болмады. Джылны кесигиз билесиз, къургъакъ болду, джауум аз эди. Аны юсюне да бу сентябрь айны 18-инден 19-уна джаугъан кючлю буз, джауум бир кесек заран салды чёплеу сабанларыбызгъа. Биз излеген урожайны алалмадыкъ, алай болса да, бир аз джыйгъанбыз. Битимибиз джылгъа кёре, кесигиз да кёрюгюз, алай аман да тюлдю. Аллах айтса, мындан да иги урожай чыгъарырбыз деп муратыбыз барды. Энди бир 300 гектаргъа джууукъ салыннганды нартюх бачхаларыбыз. Аллах айтса, муну да тыйыншлы битимин джыйып алырбыз деп муратлыбыз. Сабан ишлеге да киришгенбиз, джер сюребиз, къачхы кюзлюк будайны, арпаны атып тебирегенбиз хозяйствода. Бюгюнлюкге 200 гектардан аслам къылчыкълы мюрзеуню, кюзлюк мюрзеулени сепгенбиз. Техникабыз да ма сабаннга чыгъып турады. Бюгюн пробный этип кёрюрге деп турабыз. Комбайнабыз да хазырды, машиналарыбыз, техникабыз да хазырды, джашла бар техниканы хазыр этип, уборканы башларгъа хазырдыла. Сабанчыларыбыз да ишлейдиле. Бюгюнлюкде поледе техникабыз да, къалгъан затыбыз да джетишеди. Столовыйы барды бригаданы, обед этиледи. Бек разыдыла. Шапабызгъа да разыдыла, этилген ашарыкъгъа да разыдыла. Кюн сайын обед этдирип, хар иш баргъан джерге элтип, аджилен азырет, ма автобус бла эследигиз болур, ташып, джер-джерге, точкалагъа обед этдирип айланады. Сау болсун, разыбыз. Битими джыйылгъан джерлени сюрюп, анга да келир джылгъа урлукъла атып, къачхы ишлени тохтаусуз бардырадыла механизаторла. Чотчаланы Ахмат, Джегутанов Роберт, «Джангылыкъла». Россия Федерацияны 80 регионуну ичинде Къарачай-Черкесияны почта къуллугъу джылны ичинде баргъан конкурсда сегизинчи оруннга тыйыншлы болгъанды. Ол уллу джетишимди. Юч адамлы Россия Федерацияны «Мастер связи» деген саугъасына тыйыншлы болгъандыла. Почтаны къуллугъу кюнден кюннге кенгере барады. Бюгюнлюкде ала адамланы не тюрлю джумушларын да баджарырча мадарла къурагъандыла. Аны юсюнден айтады бизни корреспондентибиз бла ушагъында Россия Федерацияны бизни республикада почта управлениясыны бёлюмюню директору Лайпанланы Магометни джашы Ахмат. Ма бу пандемияны заманында защитный решёткачыкъла да салгъанбыз, немечикле да салгъанбыз, маскачыкъла да беребиз операторлагъа, почтальонлагъа да, перчаткала да беребиз. Система, къолларын дезинфицировать этерча аллай затланы да бериб, аллай неме да этгенбиз. Ма бусагъатда энтда бара турады 20 отделениягъа ремонтубуз. Ары дери да этген эдик ремонтну. И отопительный сезоннга да аз-аз хазыр болгъанбыз. Полностью хазыр болуб да къалалмагъанбыз, но бир 89 процентибиз хазыр болгъанды. Почтальонларыбыз юйде приём платежей да этелле, юйден чыкъмай. Ма бу къыйын заманда къарт адамла, особенности 65 плюс деб бир немеде, ала юйде тургъан заманда юйге келиб, юйню ичинде бизни почтальонубузну мобильный почтово-кассовый терминал деб аллай немечиклери барды. Анда приём коммунальных платежей этеди, Приём, выдача денег, если бар эсе, аллай ол карточкаладан снимать этген, аллайын этедиле. Болгъан ма бу выписка, прописка, зат, немеле, затла барлады ол, госпошлина зат деп, аллай затларын юйден чыкъмагъанлайы бла, аллай затларын юйню ичинде этдиртелле бусагъатда ма бюгюннгю кюнлюкде. Амма бусагъатда энтда бизде 1 октябрдан уллу неме бара турады да, бу подпискабыз, подписка газеты деп болады да, ма бизни республиканский газетле. Аны да адамла юйден чыкъмагъанлай, ма бу узакъ элледе, неме элледе, отделенияларыбызда полностью ма ол джумушланы болгъанда, ол элни ичинде бизни почтальонубуз болгъан затын этеди, барады, хар юйге, хар немеге кирип, къарт адамланы, неме этип тургъан адамланы болгъанында ол затларын, ол джумушларыбызны этебиз. Ишибиз ма аны бла барады. 9 октябрда Всемирный день почтыды, аны бла алгъышлайма болгъан работниклени почтовый отраслини. Аллах саулукъ, эсенлик берсин, тынчлыкъ берсин. Ма бу къыйын заманда кесигизни сакълагъыз. Кесигизни сакълагъан бла къалмай, Аллах саулукъ берсин, Аллахха аманат болугъуз. Почтальон къуллукъ тынч иш тюлдю. Республиканы ичинде 145 почтаны бёлюмю бар. Хар кюн сайын дегенча эллеге, шахарлагъа келген газетлени, письмоланы, аны бла къалмайын, посылкаланы да, къайсы тюрлюсюн да алып, иелерине тапдырадыла. Аллай алчыланы суратлары къабыргъада тагъылады. Республикада почтаны иши иги баргъаны анда ишлегенлеге берилген махтау грамоталадан да белгилиди. Директору Лайпанланы Ахмат хар бир адамны да къыйынын тапдырады. Чотчаланы Ахмат, Джегутанов Роберт, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.